пожелаю всем спортсменам удачи, конечно же, всех побед. Берегите себя, дай Бог вам здоровья.